jujur, oh jujur ada sakit sapuhan sapuhan siang rohani. Haleluya, asiroh dia berdosa untuk doa. Kuriani Tuhata, Horsma di Dasalukna, selama beribadah, tu damang dari nang dok napo sebulung, nang suang songoni, na mengikuti secara live streaming. Alani taparadima rohado pikirata, menguton perminggunon, alani martang yang nahohom mahita di bagasar rohata.
Amin. Huria nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, marlas ni roha jala marulupuluk dotod dita sadarion, marningot jala makamalatehon pakkokopon ni Tuhan Yesus tu portibion, dohot tu hita jolma pardosa, nunga ditaluhon ibana hamatiani, dang marhuaso besorop ni hamatiani, maniopi akan aporsea di Tuhan Yesusi. Hamonangan ni Tuhan Yesus Kristus, manaluhod dosa do hamatiani, ido natahalason ganupari minggu, alani di bagasan las ni roha, alani pakokopon nai, kupasahat tami ma hamisian perhalado do padida, pasahaton selama paskama dihamusaluhna. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus, sian namate di papatar tu hita pabua, naung dibodut hamatean saliling-liling na, apuson nama ilu-ilu sian nasabuhi, marlas ni roha mahita mida hatuon nai, marede mahita siabukwede nomor 10 ayat sadado saat tutulu. Marhite-hite gorni debata ama, dohok gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gorni todi parbadia, na tumapalangi dohok tanoon, amen. Haleluya di Tuhan debatata, ido hatuaon, dohok hasangapon, dohok hamuliaon, dohok hagugon, napaheheon Tuhan Yesus, ido napaheheon dohok hita sogot, ala ni Tuhan Yesus i haleluya. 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 Martang yang mahita. Haleluya.
Tuhan debata para si roha na sumurung. Didok hatam do, ikom manaon hami jalamate rap doho Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami doho ibana Tuhan sangapon. Say parohay mahami, asa uduk hami tujuk tulomo ni roham. Jalahot hami di haporseaon nature. Asa totong makirim di haheheon. Doho di hasangapon sugot silehonomu. Tu akan na porsea diho. Amen. Mari demaita. Hatan idibatan na gabi patik di parningotan ari haheon ni Tuhata Yesus Kristus sedarion tajaha mamarsika soring alai di buha-buha ijuk di hari parjolo dong salpu sabai Roma si Maria Magdalena do si Maria nasada manikir tanomani alai nunga masa lalo nagogo ay tuat do suruh-suruan ni Tuhan Yesus siam banuang gijang jaladung sahat digulang mabatui laos hudul di atasna. Jadi akaduk dok maperjagai di bahen biar rohana sida hira namate dok. Dungi di dok Yesus matibana Maria jadi di dok pakos si Maria maibana hukuk madok ale guru dungi laho masi Maria diberitahu matua kasisiani nunga huida Tuhani jala ok aka odo hatana tuau alai hehe mas Petrus merlojong tu tanomani di pauduk madirina pulik madi ida piak aka saput nai dungi muli maibana huhut longang jala rohana merningot na masa disi ido sahatna mertangyang mahita lau mangidogogo siat tuhata. Mari demaida.
Tapauduk marohata, tatopoti madusatta dia dopan hidebata, martang yang mahida. Ale Tuhan debata amanami na di Banduang Gijang. Hodo na patupahon hasisan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite Yesus Kristus, anak haholongan nirham. Namate jalana hehe sian namate, laho makokop hami. Kuparhatopot hami dang polid dope hami diri nami gabe sejata ni hati koran mangulahon lomonirham jala makamolaotehon haluaon na pinatupami girgirad dope hami holan mangulahon lomonirohanami. Lehon matuhami todim na badiay asa unang ganggu rohanami dia sini roham alay asa hot rohanami marhapor siaon laho mangkotapon na sadusa dohot roha pertibion asa hupasat kami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata bagabaga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Humokop hita gabi dosa ibana naso tumanda dosa. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Mari demaita. Lord.
Hatani debata turku epistel di pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Imana tersurat di Markus Saplonom ayat 1 ayat 2 tajahama margati soring. Asadung sal puari sabati dituhor si Maria Magdalena dohok si Maria ni si Jakobus rap dohok si Salome ma ragam-ragam nina khusus lahoma miahi bakkena. Marsipat doha donasida ise mamang menggulang batui di hita sian babani pitu tanomani dibongoti nasida matanomani gabe di ida ma doli-doli sahalak parulus namar linang-linang hudul tukan siamun jadi mabir situtuma nasida. Laho mahamu pabuahamu matuak kasisianna dohok tu si Petrus joloanna dohamu di Galilea di sima idaun muna ibana songon naung didok hian tuhamu. Ido sahakna martua do akan atu mangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Mari dimeta. Tidakkom maha porseotai songon nahina tidakkon ni dongata saha porseao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na ditubuhan ni si Maria na gabi-gabi asiato di perbadia adorang sabubuhan ido tuhata na tumaon na birnit di panghuhuman ni Silatus na mata terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban utoro dung ditanom na mula mengolo di hari patuluhon na mana itu surgo lahun rutus siamun di debata Jehovah amanai si may bana may surgo pay au porsia dito di perbadia jala adong sada hurian abadia hurian ni kapan Kristus akan abadia doh dia sesani dosa doh dia tain namando mula mengulu sugut dang ini halang nong mate doh dia nguluan na sura suda amin.
Sabi kima paduan suara ama agape. tatangi Oma diting na masa di mingguta.
meeting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 31 Maret 2024. Sada guar dohot topik minggu. Guar ni minggu sadarion, minggu pesta parjolo, parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Topik minggu, marlas ni roha mida hatuan nai. 2. Ruas nataba. Mulai sadarion, minggu 31 Maret 2024, di Jalodo gabe ruas dia KBP Sutoyo, keluarga Sopian Nadeak, Inangi, Tiorina Boru Manalu, dohot sada danak Rosian Gereja Metodis Indonesia, Eklesia Resort Naberu Distrik Tolu, Wilayah Sada, alamat Jalan Batu Tumbuh, 8 Sektor Pondok Gede, Tolu, ruas Napida. Mulai sadarion Minggu 31 Maret 2024, nungapida keluarga Darpin Nenggolan, Inangi, Lorisna Boru Manalu, dohot sadadak danak. Pida Huria tu HKBP Resort Keramat Jati, Distrik Walu, DKI Jakarta. 2. Ranto Manongon Manalu, Inangi, Erlinda Herawati Boru Malau, dohot tolu dak danak. Pida Huria tu HKBP Resort Tanjung Priuk Timur, Distrik 8, DKI Jakarta. 4. Padidion Nabadia, Minggu 7 April 2024, di ibadah jam 8.30 WIB, patu paun ni Huriata do Padidion Nabadia. Tuaka ruas nanaing mabuan di anakon na tu Padidioni, asaro marguru hari Jumat 5 April 2024, jam 10 WIB, dibuan mas surat pengantar sian situa sektor dohot fotokopi buku ruas. Di sektor perserahan langsung matu gereja. 5. Jadwal perayaan Paskah di KBP Sutoyo. Sada Minggu 31 Maret 2024, pesta parjolo ari haheon ni Tuhan Yesus. Buha-buha ijuk jam 5, digabung dohot ibadah jam 6 pagi, gabe masuk jam 5 di WIB, diuduti ma ibadah jam 8.30, jam 10 sada jam 10.05, dohot jam 10 walu. Dung sipul ibadah jam 5, 8.30 dohot jam 11 di Patupa Huria do pembagian telur Paskah di pintu keluar gereja. 2. Senin sada April 2024, pesta paduaun ari haheon ni Tuhan Yesus di Patupa Huriata do ibadah masuk jam 10 sia 30 WIB. Disosoin tu parhalado dohot ruas asaro madohoti acarai. 6. Pelean tujolo ni langgatan. Sadarion Minggu 31 Maret 2024, di sude ibadah dung sipul jamita papungu pelean tujolo ni langgatan dohita marhite amplop haperluan tu diakoni sosial HKBP Sutoyo, las marohata lau pasahaton piliani. 7. Jadwal parheheon. Sada Minggu 31 Maret 2024, parheheon perempuan HKBP Sutoyo. Dalam rangka parheheon perempuan HKBP Sutoyo dapat makubasi hari tahun persembahan kor di ibadah jam 8.30 WIB. 2. Minggu 21 April 2024, parheheon sekolah minggu HKBP Sutoyo. Dalam rangka parheheon sekolah minggu HKBP Sutoyo, dot makubasi marhite kor papungon persembahan madok hata. 8. Kebaktian sektor. Kamis 4 April 2024, gereja kita akan melaksanakan kebaktian sektor di sektor Warung Sawo. Tuan rumah kebaktian sektor keluarga Advent Mertua Uluan Sinurat Boru Sianipar, Jalan Usman Harum nomor 17B, mulai jam 19.30 WIB. 9. Family Catering pelayanan full time. Kamis tanggal 4 sampai Jumat tanggal 5 Februari 2024, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta naing patupahon Family Catering maringanan di Green Forest Hotel Bogor. 10.
Pelayanan Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo. Minggu 7 April 2024, Dewan Diakonia melalui Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo akan mengadakan pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, tensi, pembagian vitamin, dan pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dan asam urat. Khusus jemaat yang sudah biasa minum obat tersebut, dimulai habis ibadah jam 6 WIB sampai dengan selesai, sesuai persediaan alat atau vitamin atau obat masih ada. Untuk itu, bagi jemaat yang ingin melakukan pengecekan, diharapkan untuk puasa 10-12 jam. Bagi jemaat yang sudah punya kartu berobat, harap dibawa. Pengecekan sudah mulai di jam 6.30, jadi diharapkan untuk jemaat yang ibadah jam 8.30 sudah bisa datang jam 6.30 supaya tidak berdesakan. Saplusada, periodisasi, Hobartu aturan peraturan HKBP tahun 2024, 5 tahun periodisasi disesuai tu seksi kategorial asa dipatupa periodisasi naniluon ni ketua Dewan Kononia batas waktu saat tanggal 20 April 2024. Nah, perjuru Seksi AMA HKBP Sutoyo akan melaksanakan periodisasi Jumat 5 April 2024 jam 10 siang WIB bertempat di lantai 2 Serbaguna. 2. Seksi NHKBP Sutoyo Patupahon periodisasi Sabtu 6 April 2024 jam 10 siang 30 WIB maringanan di lantai 2 Serbaguna. Nah, patuluhon Seksi Perempuan HKBP Sutoyo Patupahon periodisasi Rabu 17 April 2024 jam 10 WIB bertempat di gereja. Diudutima tu rapat parhalado pertohonan lahu mamilit Dewan Kononia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, Sekretaris Surya, Bendahara Huria, Dohot Parartaon. 12. Barita Habot Niroha, Nunga Jumulu Maru Jumulu, Nyonya Marpaung Sabaria Theodor Boru Siagian, Opu Saraboru, Kamis 20 Maret 2024, tutu umur 82 tahun, meninggalhon yanakon dohot paupu sian sektor perdatam. Tuhat tama nama ngapuli sudui keluarga na ditinggalhon. Lau pasikopot titingon, boima tajaha dititing cetak, dohot barkot naung disediaun huria, songonima saha dititing di minggu sadarion.
kita. Taparade marwata pasahato pilihan na barjolo di bagasar las niroha uhuk mahita marede siya bukwede nomor 10 sada ayat sada dohot udutna.
Damini debata na sumurung sian saduh naroha ima mengaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhane. Amin. Hatani debata mangamakuling hita ima di pesta parjulu hakihion ni Tuhata Yesus Kristus manang pesta Paskah. Tersurat di buku ni panurirang Yesaya bidu 25 mamuka sian ayat onom. Satu ayat siak songonoma didok disi. Jadi padirion ni Jehovah sebok ma disaluhut bangso sada haroan di duluhon. Haroan Natal mis, haroan sian tuak anggur nong liling, sian si panganon na hojal, sian aka anggur nagalia napita. Dungi pasisyon nama di duluhon hire-hire na hinukupot tu saluhut aka bangso, dohot pakukupi na hinukupon tu saluhut aka parbigu. Buduton nama hamatian saliling-ililing na. Jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabuhi. Jala padaon nama haurahon ni bangso na di sadok tanoon ay nunga Jehovah manduhi. Jadi dohonon ni halak ma diari nasasadai. Ida ma oddo debatatta. Nai tahaposi. Na mangurupi hita di soddo Jehovah na ita haposi marulupulup mahita jala marlas niroha mida hatu aunai ima saha na nagabe songot topik ni pesta Paskaon marlas niroha mida hatu auna bersukacita karena keselamatan. Di hamuak kamanami na nami saluhut naruas ni huria nang namad dohoti para mingguan on marhite live streaming kami atas nama ni sudi par halado dohot namar hubes di huriata pinasaha tu hita selamat Paskah hata Paskah marharoroan sian hata pesah lapatanna memulus lewat. Paskah mulai siap pada narubi nunga sada pesta nabalga. Mulai haruar halak Israel sian perhatubanan Mesir. Lau sianido haroroni hata paskai pesah memulus. Ahaduna memulus. Di borngin perpudi adorak sawar hatala Israel sian Mesir masado sada situasi na mencekam. Jala nani pasahat ni debata marhiti si Musa na gabe mate akka buha baju. Alayakka nama daison mudar ni biru-biru tu tohang ni jabuna melua do siani alaniaha neng memulus Jehovah neng memulus toddini debata jala marhiti sianima mulana dipalua debata halak Israel sian perhatubanan Mesir. Maka sebuah peringatan yang sangat luar biasa bagaimana karya Tuhan dan alani guguni halak Israel di mana mereka telah beratus-ratus tahun menjadi budak di tongani halak Misiri sendiri gabe bangso na marhaluaon jadi bangsa yang merdeka. Lau soddo na di pestahon na sida dung mulak tu tano Kanaan saat nang tu zaman ni Tuhan Yesus pe marningok mana sida ima pabayanan manang karya keselamatan Tuhan kepada umatnya. Asa pesta na balgado paskai dinasida. Adilos ihud nang
tutik kini pada nai baru ditik kita satu kita noaing. Ditik kita noaing di pada nai baru ahado paskahi. Paskah ima haheheon ni Kristus. Naung meneluhon hamatean. Jala gabitaruli haluau sia dosa mahita. Haluaon sian huasoni hahulumum ma ngulu niaka na porsea manang hajol maun di tonga-tonga ni portibio. Nalana haluau ni dang terbatas bagi suku bangsa tertentu. Alai haluau na binuan ni Kristusi dipasahak dui tusu de jolma natino pana dohotna hina holonganna. Ima paskah nata pestahon sahak rodi partikiata nuaing. Atong marhiti sianima neng idota pangatusion ni paskahi. Paskah ima las niroha. Sukacita. Ainunga di balua mananggabe bangso na pinalua. Paskah sukacita karena keselamatan yang dibawa oleh Tuhan. Karena karya terbesar Tuhan bagi kita ialah anugerah terbesar Tuhan bagi kita ialah keselamatan itu sendiri. Odo asini rohanau belga natajalo dihita hajol maun. Alani digobarhon trupuk jamita todo nakingan marhiti Jesaya 25 maun nagabe songo tudu-tudu dui. Tulas ni roha haroro ni Jesus dohot hamonangan na binuan ni Jesus. Digobarhon manakingan takasta pe hudihud padirion ni Jehovah Sebok ma disaluhu bangso sada harawan. Sebuah pesta sukacita. Neguklas ni roha harwani didok naking harwan Natal Mis. Lapatannya menyediakan hidangan-hidangan yang lezat. Yang dapat dinikmati namat cai tebu. Bakad dakolani di paradido anggur naliling, anggur nagalia ninna. Alana di tradisi Hajahudion hala Israel, anggur itu adalah sebuah tradisi dalam pesta. Takas do taboto tanda halongangan na perjulu di bait Tuhan Yesus na tersurat di Injil Johannesi di hutakana air menjadi anggur. Tradisi na macai nal-nal do Indonesia. Mulu didok dison naking anggur nagalia. Mulu dia ka penikmat anggur, semakin tua anggur semakin nikmat, semakin tinggi kualitasnya. Dia ka penikmat anggur me rupani. Mulu suapala penikmat anggur pehita, mulu penikmat tuak dak pola buai rupani. Alaina pasti song nadidok nakin di son nagalia yang artinya sudah lama, sudah berproses berpuluh-puluh tahun mungkin. Bahkan ada sebagian sampai ratusan tahun. Asa gak bisa ada kenikmatan na sempurna. Artinya sukacita itu ialah hidangan yang terbaik, hidangan yang sempurna, hidangan nari pas. Ibarat kita di dalam satu pesta, mulu dipere dia kasih panganon namat tebu jele uli. Seperti itulah sukacita itu digambarkan, dianalogikan oleh Yesaya melalui Yesaya 25 ini. Dan itulah makna Paskah itu untuk kita, sukacita yang luar biasa, naswadong ukuranna. Lapatan nak dangadong na mangelubi sukacita na di buanay. Lapatan ni Paskah ima hakihion ni Kristus nunga paradehon na umuli na dumenggad di hita hajol maun. Yang terbaik dari yang baik. Nunga di parade Kristus na sempurna, naripas. Dangadong be tudusan ni. Alani nuaing marhiti paskaon dinok tajalo. Nunga tajalo na umuli na dumenggan marhiti hahiyon ni Kristus. Marhiti paskaon. Nunga tajalo
nausikop sian Tuhani di tonga-tonga ningulut tasongon nataro nakingan karya terbesar Tuhan itu yaitu keselamatan atau ngalani ikon marparbuehon mananggabe sipatupa akan muli nadumenggaddo ngulu ni akan aporsiai sendiri ima songon parbue alangata jalo nomuli nadumenggan alus nii tentu nomuli nadumenggaddo patu-patu siak kita isarani hitaro tu pesta songon nataro kon nakingan di gobarhon adong haruan nauli na dinggan nunga di patupa hasuhudoni no muli na dumenggat tu hita tetu hita pe no muli na dumenggat do peopotas yani mulak sukacita las niroha hata mauliate ala nunga tung macedinggan di parade di tonga-tonga ninguluta itu menjadi buah paskah kita wujud daripada sukacita kita marhiti pesta paskaon. Adilau sudut tusi paskaon sebagai sukacita menang las niroha dan bersifat temporer. Tadok majolo molo pesta do ibana songon dari gobar hondaking si pahata molo sai pestai olo do hola luja na pakilalan ate mengeluja ngaluja parhuba sakaburu gariada ngaluja hasuhudon ngeluja sudi. Bodoh si pata hampir kita lupakan makna daripada pestai alani lujatta si pata. Alai molo peska paskaon adalah sukacita yang memang nama noktong do ibana. Marhitisia dia meropani tapatuduhon di perdalanan ningulu hakristenota. Taingok ma hata minggu marharoroan sian hata do minggos lapatanna hari kemenangan Tuhan. Alani mulumar minggu hita diganuk hari minggu ido ubaina nama kalason hamonangan ni Kristus do hita. Jala alani do buasa hari minggu hala Kristen marpungu di gereja gabe hari na pinarbadian. Alana mololau hita tu kalender nasa situnga dari 7 hari ada 3 hari di situ dari berasal dari 3 agama terbesar di Portidion. Nah perjulu Jumat jemaah berjemaah imak kadong atak nah humadiak tahun. Sabtu berasal dari kata sabat sahak tutuaing imaka halat Yahudi para agama Yahudi nah patu pahoni. Minggu imaha Kristenon. Sen hata Domingos naking mames tahun ari hamonangan ni Kristus. Ido nata pestahon alani molo didok tuhita basa biari minggu hamu marpungu halak Kristeni basa dang di hari Sabtu di hari Sabat ninna. Nama mestahon hamonangan ni Kristus duhita. Enung ngamonang Kristus marhiti sini duhita gabi taruli haluaon alani nama mestahon lasni roha nunga monang Kristus nunga diteluhon hamatean nunga gabe parsidohot tita di haluaon na pinaradini Kristus isadiri lasi hutu si muse dia mana yang dohonon ni paskaon muse tong di batu hita paskaon ima takas do naking didok molo lasni roha do paskaon molo gabi hamonangan ni Kristus do paskaon. Alelos ihutma paskaon ima padao nasa ragam niaka si taonon di hasianganon. Nakita kasdo didok diayak pitu dungi pasision nama didulukon hire-hire na hinukupon tu saluhut akabangso doho pakukupi na hinukupot tu saluhut akaparbigu buduton nama hamatean saliling-ililing nga jala apusan ni Tuhan Jahuba ma ilu-ilu siap bohina jala padaon nama haurahon ni bang sona di sadok tanoon ay nunga Jahuba madokui ay nunga Jahuba na menjanjikan ni na menetapkan ni lapatan na paskah naing padao ragam ni paru kilon namasa di nguluni jolma pasca naik padao arsak
Pasca naik padahon akka namanosak. Ido benda digobar hon naking pasisi hire-hire. Mulu di pada narubi manak satu haja Hudion tu zaman ni Yesus pe. Mulu masa berkabung nasida. Saya dipakai nasida do tudung. Martudung nabirong. Mulu adok panol solionna. Ikon martudukon molo dihita guni ati guni na sian tumbuhan dan guni plastik noaing rupani ikonido jalekom maridi orbuk do ibana itu patuduhon panol solion patuduhon akan penderitaan dalam molo masa ke masa-masa bergabung ikut di patu panasida dui itu didokon nakingan pasision nama hire-hire lapatanna tidak lagi dibebankan itu kepada kehidupan kita lapatanna. Ali unang tak pahami bahwa tidak akan ada lagi penderitaan di dunia ada. Dan adong besar sakonota adong do alai. Berbeda mak akan aporsia mengadupi akasiar sakonona do na pinargumul honna. Adong do Yesus Kristus na margugui hok kita dohok na memampukan kita dalam memenangkan semua apa yang menjadi pergumulan hidup kita. Jemulo didok pasisyon na dison hire-hire dang namadok dang adong bi adu panihala Kristen akarsak tong do masa. Dang adong biak kana do daw. Molo masa pi gabi parmonang mahita itu. Gabi mergugu mahita. Alanido dang dohonot tatu Tuhani buat matuha parukil hokon, buat matuha masalah hoseng nguluku daong. Bukan itu doa kita. Molo masa piak kana taparukil hon alita do mati Tuhani. Tuhan pargugui maau asa mo nangau. Molo petung ikom marukilau di ngudukku. Molo tungadok piak kasih taonokku pamonang mau nina. Alani pasisihon nate. Pasisihon ragam. Ale termasuk do nang pasisihon paskahon ima merubah menyisikan hire-hire pembatas sinakingan. Di sekitar silang Tuhan Yesus molo tepe hutihu beritana di pertanyaan pas yope dok pernengotan di area hama mati ni Tuhan Yesus di dok do disidungi meribak mahire-hire na di bagas joro yaitu pembatas bilut nabadia tu nabadia ia bilut nasun badiaon ima nani masuhan ni situan ni malim hanya 1 kali 1 tahun untuk apa? Karena dia adalah yang menjadi perantara umat dengan Tuhan. Marhite hamamat ini Yesus meribak mahire-hire lapatanna dang adong be perantara dang ikom melalui mali behita. Marpardumuan dohot Tuhani. Alai hamamat ini Kristus dohot hakikionna gabi dipadu muhita. Kita punya komunikasi yang secara langsung ido benda didok si Paulus pajewut tapi itu Tuhani Abba lapatanna Bapa ibarat seorang anak kepada bapaknya hubungannya yang sangat mesra hubungannya yang sangat dekat tidak lagi harus dengan perantaraan marhidyak kamadim alenunga gabe dibolok kodo hire-hirei dang gabe kain kabung be ate dang gabe kain kabung be. Dan kain kabung yang digambarkan di situ juga menggambarkan tentang gelap gulitanya kehidupan. Idodok hire-hire nang natua kapar bigu pe. Manang bui dohonota nagabe membatasi hubungan nihita jolma dohot debata. Itu yang digambarkan dengan hire-hire nakingan. Pasca hakikion ni Yesus naing mangukabi. Ale termasuk donang pasca naing mengukap pai baru tatanan kehidupan, tatanan sosial. Dia merupani. Mulai sian hahihion ni Yesus. Mulu di pada narubi manangat dorak su Tuhan Yesus. Maaf dia hamuak kainang kaparopuan mulu hati hei dianggap do paropuan adalah masyarakat kelas 2. Dang bui paropuan saksi di pengadilan. Tang bui. Iko kule bawa do.
Ima sangkin luar biasanya gitu. Sepertinya dang bui paropua makatai di luluan. Dang bui makatai di luluan. Nak pemulodok penganut nasongoni saat tusonari ya hilangkanlah. Ya. Kemenangan Kristus telah menghapus itu. Marhiti dia mei. Ai isedo sitidangi, isedo saksina perjulu taringut tuhahihiun ni Yesus. Mulut aja anak king siya Markus ibe. Mulut aja hatong nang di Matius. Mulut aja hatong nang di Lukas. Badangi do dang bawa bah. Alayaka paropuan. Nakik si Maria Magdalena pe. Si Maria inani Yesus. Si Maria ni si Salome. Kaparopuan itu. Merubah tatanan. Artinya apa yang mereka saksikan menjadi sebuah kebenaran dan diterima oleh kalayak ramai. Tanggebi sebelumnya pe, yang sebelumnya kesaksian ni saya paropuan sona tarok nakingan bahkan di tengah pengadilan mereka juga tidak diakui. Alai marhitisi ini gabi adong sada tatanan iman nakingan hire-hire pembatas-pembatas yang dibangun oleh manusia, yang dilakukan oleh manusia secara sadar atau tidaknya. Ale pasca hahihion ni Kristus nungagabi mangukap saduhu ne. Alani nang paskaupe nek tonahonon na donak tuhita. Paskaon patuduhun Yesus nong hehe sian hamatean jala marhiti sienido gabe taruli hita di hahihion ni daging nang dihanguluan na manoktong ido nata hati dakon di hata hapor siotay ido na seta hati dakon di ponggol patuluhon apor sia dito di Purbadia jala dok sada huria na badia huria atau banyak Kristennya kena badia dohok di hahihion ni daging nin nate dohok nang di hanguluan nasora sudah alanya marhiti sia dia sian hahihion ni Kristus do alanido si Paulus pemadroki di sada Korintus 5:4 ai molo soto ho hehe Kristus sian namate gabi rumarma jamitanami jala rumarma nang hapor sia umuna. Artinya hakikion ni Kristus mau menyatakan dengan pasti bahwa dia adalah Tuhan dan Juru Selamat. Itu neneng dohonon na disi. Dan itulah salah satu inti daripada Injil itu sendiri. Kristus na hehesian namati ibana do Tuhan, ibana do haluaon. Sonna si somal tok jami tahun sahat tu sederion setetap do berupaya mendongkel bahwa Kristus itu bukan Tuhan. Yesus itu tidak pernah menderita. Yesus itu tidak pernah disalibkan. Atong molo sehari mana tersilang dak kiai bana mate. Molo sehari mana mate dak kiai bana hehe. Sian namate. Lalu salanido mencoba juga mendongkel apa yang menjadi kebanggaan kita yaitu salib. Molo soto hodo Yesus tersilang mate jalehehe berarti tidak adong lapatan di silangon. Tapi saya tapa huti-huti do silangon manang latu dia be. Tabaidu di palas-palas negeri dengan biaya yang cukup besar sebagai sebuah lambang marhiti silang ni Kristusido ade-alani hahihion nai nunga gabe taruli hita ido sonna tarok nakingan nato hode ibana Tuhan ibana do nagabe haluauta asingi ditikki tarpajal Tuhan Yesus ditikki dong masa disi dung mati Yesus jala makulum ma portibion ninna ada kondisi yang mencekam juga di sana ali adong gosada panidengion ni nadohot maparsilakot Tuhan Yesus sia solidadu ni halak Roma ahamadu imana tohodo on anak ni debata dang naporsia di debata nama katidakoni ali gabi di hati dakoni mana do oleh kisah yang terjadi tohodo on anak ni debata tohodo on Kristus oddo itu nagabe si palua hajol mani sendiri alani marhiti pasca natahalat sedario marlas ni roha mahina mida hatuaon naninda di bahasa Indonesia dijok bersukacita karena keselamatan itu karena memang pasca
membawa kita kepada keselamatan, sukacita, nama cai sikop, jala marhite sian paskaon, naing dipergugui ma ngulu nyaka na porsea, maka monakon saluhu ragam na ikon si parukil honota. Amin, martangiang mahita. Mulia ti madiho Tuhan tutu, apala di pesta lasni rohaon, di parningotan nong monang ho Tuhan manaluhon hamatiani. Marhiti sianido Tuhan tutu gabi taruli haluau mahami. Taruli sian gonggoman ni hahulumun. Gabi lasni rohama pas kau tutu di ngulu nami. Songon nanidok ni hatam nunga di paradiho haroan natal mis. Nunga di paradiho na muli na dumenggan. Nagabi parbuwe ni las ni rohana binua mi tutua di Tuhan. Tong marhiti siya ni mahami. Naik tetong patupa na muli na dumenggan Tuhan di ngulu nami. Ang giat manang marhiti siyan paskaw tuhat tutu gabi padaw dohot mangukap hire-hire na gabi mangotapi hami dohot hoa li Tuhan ala ni ragam niyaka pardalanan ni ngulu ragam niyaka hire-hire na pinajong-jong ni portibion alay nung nga diukap po li Tuhan gabi marhatawok kami ro tuado pamu nabadiyay nakpe ali Tuhan gu dusa dohami gu hahurangan dohami alay ukap do pitum di ganup tiki dihami akka naporsia diho atong Tuhan pasikok ma pesta pasca nahuhalacok kami sadariot tutu lampatugu pahoton pakirimon nang haporsion nami me. Suaksong ni mali Tuhan rodo hami pasahatun tujulum na pinarukil hon ni akadongan nami lumubi na dito kani parsahiton ima inanami nyonya siaturi buru sitorus songonido nang inanami purnama boru siahan ima simatua buru ni amang situa bi pakpahan na tohon waing dirawat di rumah sakit alani parsahiton alani Tuhan apehot tangammu tunasida mamasu-masu ubat do takka tindakan nabinani dokter tunasida gabi tau hamamalum mai gabi tau lasni roha mai apala di pesta pas kaun tuhat tutu nalihonom munang dinesida gugunay baru pe diganup tiki maka monakon parsahitoni madok muliate lo hami nang dinapasom amang situa el gultom na dirawat na salilingon di rumah sakit jala disakapi mulak manasida tubagas sadariona di Tuhan muliate madisudi proses pengobatan na pinatupam marhiti asini roham mamasu-masu akka ubat dohot tindakan ni dokter tu nasida anggiak madiari juluanon selam tuhai pasna nasida li Tuhan ratorop dua karuas ni huriam nasu apala hagwara kami sada-sada na ditongan ni parsahiton nuaing mangido kami ape hot Tuhan gugunay baru di nasida mamasu-masu nang akka ubat pe na pinangan nasida Tuhan nanga kaperawatan na binan ni keluarga lapature-ture na sida gabi gugunay baru may lumubi akaruasmu nang marsahit menahon na sida di Tuhan mulutung galipe pakilala na sida di pamatang alay ang giat ma marhititod dim pahiras ng partodion na sida songonima Tuhan masa duarsak ni roha di huriam dinong jumulu marujung ngulu inanami ima nyonya marpaung Sabaria Theodor boru siagian gelar opusara boru alani Tuhan
nunga di paujung natuari di pataru tinganan parsatok kinani menadikko nakayanakko do takapahupuna nyan diliakodo umur nagajang di inanami alai anggia masudia kapinoparna gabi tarapul nasida di parsirangan nasida dohot ina dohot natoras dohot opung nang si solhot nasida li Tuhan na di bagasan arsak ni roha asanggiat nasida Tuhan tumibu tarapul sian saluhu neng ima nagabi tangiang pangidoan nang ilihilik nami Tuhan nahu pasahatami tujulum di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di nama redde hita sian detta nomor 635 laos tapasaha ma piliatta tijulu.
itu hatta nungata jalo hatan itu hatta na manugi hok kita marlas ni rohami dah hatu otai na pitana tupan itu hande bata di bagasan anakna Yesus Kristus si padua hita nunga di padua hita sia dosa doho tamatian na zorbuti jala di patau hita gabe parjabar di hanguluan naso rasuda. Tadalas ni rohata dohot hamuliatian ni rohata di pakokopon nai. Naing malam sumuruk kita di ulaon itu hatta. Sairado mahita lau mangula tutu hatta. Ai di boto hamudo dang magopo halo jau muna di bagasan Tuhani. Ali di batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sila leon na dinggat dohok nasaw di bahasa na mauliutus. Hupasa tabi masiyan na nilihomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na hutsus di julum. Paso-paso may jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo dito ngatonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gurang ni sila leomi tuhami. Asalam giri-giri kami madok muliat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di batama nami jala para siroha, mauliati ma rohanami, jala pujion nami maho ananong di tubuh ko hami padu halihon, siya gudang ni asi ni roham tu pakirimon na mangulu, marhite-hite haheyon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus yan namati. Nung agabi si padua jala si pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihutonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot hahihiyon nai, nung ngatalu si bolis, talu hamatian, talu banua toro. Dang mabiar bihami mida hamatian dohok soropna, ainu ngamonang Tuhan nami. Ulu balang dagugui. Ibana do manuguhuk kami sian hamatian tu hahihiot cugut. Alani ubain hupangido hami. Saya si maroham. Patugu maha porsyaon nami. Maniuk berita naulii asaunang ganggu rohanami. Dina hubulus sami hamatiani. Saya sungguli marohanami dohok rohani dongan nami. Asarap hehe hami. Sian parrohaon na buruki. Asa tarudahaw kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli. Na mamaritahon hahihiyon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan napidem roha. Jala hehe siya dosa nabi. Say papos marohanami makaporsyaw. Naung mardami jala mardumu hami tuho alani pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam jala pamalum marohanami. Top pamarohanayas doho todi na marsihoho di bagasak kami. Asa tarhajong jokok kami nok pitor kami alani hati goran na pinatupan ni Yesus Kristus.
Saya sungguli mapakirimun na manguli di hami. Asa tarabol rohanami marningot akka dongan nami nong jumulu ni alami. Jala asa tarapul rohanami manaos sitaono di hasyanganon. Saya puli makka namatian, nadangol, napugus, naso marina, akka namabalu, dohot akka namalungun tuban wagijang. Marhidi-hidi hahihiyon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman namin na di banwagijang say pinarbadia magwarmu. Say romaharajawmu. Say sao malomo ni roham di barotongosong na di banwagijang. Lehon matuhami sa dari kanguluan siapari. Say sama dosa nami songop panesanami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasarhon madamena tutodim. Kurian na hinaholongan di bagasan korni Tuhan Yesus Kristus nama dohoti pesta Paskah na parjelon di bagajoron songoni dohota kamanami na nami dohota kadongan nama dohoti parminggunon marhite live streaming. Upasahat tami ma tutongatongata saluhuna selamat Paskah horas madihita saluhuna. Horas.